Йӑлӑмра Молгород вӗренӳ форумӗ уҫӑлчӗ. Унта шкул ачисемпе студентсем тӗрлӗ ӑсталӑх урокӗсене хутшӑнаҫҫӗ, республикӑри тата ҫӗршыври паллӑ ҫынсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Форума пухӑннисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Кӑҫал форум вунпӗрмӗш хут иртет. Йӑлӑмра пӗтӗмпе 800 ытла ҫамрӑк хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ, чӑтӑмлӑхне тата пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ. Тӑватӑ кун яш-кӗрӗм палаткӑсенче пурӑнать. Кӑҫал форум программине уйрӑмах кӑсӑклӑ хатӗрленӗ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, хӗрсемпе каччӑсен пӗр пушӑ вӑхӑт та пулмӗ. Кашни ир зарядкӑран пуҫланать. Унтан лекцисем, мастер-классем, тӗлпулусем, спорт ӑмӑртӑвӗсем тата ытти те. Пӗрремӗш кунне эпир палаткӑсем тӑрӑх вырнаҫса пӗтрӗмӗр. Апат тутлӑ пӗҫерсе ҫирӗмӗр. Апачӗ кунта чӑнах та тутлӑ, ҫут ҫанталӑкра. Апачӗ питӗ лайӑх анать, питӗ тутлӑ чӑнах та. Унтан пирӗн тӗрлӗрен мастер-классем иртрӗҫ. Унта пире апат пӗҫерме вӗрентрӗҫ, тӗрлӗрен ӳкерчӗксем ӳкерме. Тата эпир катамаранпа ярӑнтӑмӑр. Питӗ интереслӗ. Форум кашни ҫулах пуҫаруллӑ, мал ӗмӗтлӗ хастар та маттур ҫамрӑксене пӗрлештерет. Молгородра эпӗ пӗрремӗш хут. Аслӑ курсра вӗренекенсем мана питӗ кунта кӑсӑклӑ терӗҫ. Ҫавӑнпа эпӗ хам та хутшӑнса пӑхас терӗм. Ма кунта питӗ килӗшет. Эпӗ ҫут ҫанталӑк ҫинче ҫавӑн пек вӑйӑсене хутшӑнма, пӗлӳ пухма вот питӗ кӑсӑклӑ тесе шутлатӑп. Пурнӑҫра кирлӗ те пулма пултарать тесе шутлатӑп. Сӑмах май, вӗренӳ форумне тӗп хула 550 ҫул тата Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫавсен ячӗпе кунта тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Ҫамрӑксем Чӑваш Ен тӗп хулине аталантармалли майсене пӑхса тухаҫҫӗ, тӗрлӗ проект хатӗрлеҫҫӗ. Форум ӗҫне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ те хутшӑнчӗ. Кунта хӗрсемпе каччӑсем пысӑк опыт пухаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе хутшӑнса туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелеҫҫӗ, терӗ Михаил Игнатьев. Республика Пуҫлӑхӗ яш-кӗрӗме хумхантаракан темӑсемпе калаҫрӗ, ыйтусене хуравларӗ. Форум ҫӗртме уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшчен пырать. Атӑл хӗрринче иртнӗ кунсем ҫак каччӑсемпе хӗрсемшӗн нумайлӑха асра юлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Андрей Шоклев.